Pamiarsa, Lapangan Puputan Badung dados genah favorit krama Kota Denpasar antuk nelasang galah panguntat warsa. Panyiuan krama ngrauhin Lapangan Puputan Badung sinambi ngaksiang sesolahan budaya tur kuliner. Asapuniki kahanan ring Lapangan Puputan Badung, Kota Denpasar, tanggal 31 Desember warsa 2025, galah 8 wengi. Panyiuan krama sampun ngwesekin Lapangan Puputan Badung, sane ngawinang sawatara margine macet tur parkir penuh. Ring galah wengi pikiling panguntat warsane mangkin, Pemerintah Kota Denpasar nenten nglaksanayang pesta kembang api, pinaka cihna rasa empati majeng krama sane kateben bencana banjir ring Sumatra. Sakadi warsa sadurungnyane, kantun sida nyuguhang sesolahan budaya antuk ngibur krama Kota Denpasar. Sakadi ring pikiling warsane mangkin, wenten sesolahan parade gong kebyar anak-anak ring panggung Lapangan Puputan Badung. Panyiuan krama kapanggih malinggih antuk trepti ngaksiang sesolahan anak alit sane nyuguhang gong kebyar. Pemerintah Kota Denpasar taler nyiagayang panyatusan stand-stand kuliner miwah UMKM ring sisin Lapangan Puputan Badung antuk nglimbakang kawentenan usaha kecil ring galah inucap. Riasa, Bali TV.